Tumakder tayo amin kakabsat. Dakay amin analinteg, agragsak kayo gapu iti inaramid ti Apo. Da kayo anatulnog ken kuana, agdaydayaw kayo. Buyugan yo ti lira ti panagyaman yo. Danggayan yo dagiti kantayo kadagiti arpa, asangapulot kwerdas na. Baro akanta ti ikantayo ken kuana. Tukaren yo asilalaing ti arpa, ket agriyaw kayo iti rag-o. Santo, Santo, Diyos na piksa, agkanta kami nga agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos amadayaw, awanin ka na. Santo, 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 dayawen daka, dagiti tattao asang kamaysa. Amin na Kristiyano, agparintumengda, agrukmabken ka, adi umingga. Santo, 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 awaganda ka, dati managbasul gloriam iliwenam, sikalati santo, awan pagkurangan, panakabalin, asiken ayan. Santo, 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 manakabalin ka, amin na pinarswam sikatilayaw na. Santo, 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 nayanako, Diyos Ama, Anak, ken Espiritu. Agkararag tayo, o bendito ken managayat nga amami, o Diyos ana ilangitan. Apo Diyos, saan kami nga may kari, nga madda kami, tatta dito'y balay ti kararag mo, si papakumbaba kami, o Apo Diyos, nga dumatag ken ka. Iti presensya mo, Apo Diyos.
Pakawanan na kami, kadagiti basbaso mi, dagiti naglablabsingan mi, o Apo Diyos, kadagiti napalabas nga aldaw. Dalusam kad nga rod Apo, ti puso ken panunot mi. Iti daytoy nga panagdaydayaw mi ken ka, o Apo. Idatag mi, dagiti araraw, karkararag, ken panagyaman mi. Iti tenga, dagiti kapadasan, o Apo Diyos, nga ingkam sangsangwen, o Apo Diyos, iti daytoy nga kanito. Anyaman dagitoy, Apo, nga adda kadagiti puspuso mi. O Apo Diyos, awaten mi iti ayat mo, iti presensyam ken pamakawan mo. Nga rodo Diyos, palubusam kad ti Espiritu Santo nga aggaraw, iti babait mi, iti daytoy nga kanito, Apo. Pabaruem, ti rag-o ken regtami, Apo Diyos, nga agtulnog ken ka, ken agservi ken ka. Dagito iti dawat ken araraw mi, tinasantuan nga nagan, ni Apo mi nga Jesus, manubot ken manangisalakan mi. Amen. Ammo tayo, nagkurang tayo amin iti dayag. Panagayat ken panagservi ti Diyos nga Apo tayo. Adadda asinurot tayo dagiti tarigagay dagiti puso tayo. Ket nabaybayan tayo tinatalged apan nakay relasyon kadagiti padatay a tao. Agmay maysa tayo nga rod adumawat iti pamakawan. Maawis tayo kakabsat, ti siya sino man nakabailan na tagparintumeng, tapno dumawat iti pamakawan, nga daan si papakumbaba, bayat itinatal na atukar. Agkararag tayo, o Apo, pudno nga nagbasol kam ken ka iti aramid. Saan mi nga naaramid ti pagayatam? Saan da ka nga inayat ti amin ti biyag mi? Saan mi nga inayat dagiti karuba mi kas ti bagi mi? Si papakumbabakam nga dumawat iti pamakawan mo, kadagiti nagbasulan mi. Pakawanen nakam ken papigsaen nakam, tapno makasurot kami iti dalan mo, o Apo. Dahito iti kararag mi itinagan ti anak mo, ani Jesucristo. Amen. Amen. Umasidegak ken kaapu itabaru sanggirak yawat mo kadin day tatakyan ket di tapuso mo mayaginanan ket di tapuso kakabsat daytoy ti panawen nga panangurnong kadagiti sagot nga agpaay ti panakamentenary ti iglesia. Maawagan dagiti ushers.
Naimbag nga bigatay amin kakabsat, good morning! Ayan, kastamet kadigiti kadwa tayo iti online live streaming, iti Central United Methodist Church, nang nangruna dito Ilocano service, kaya tagyamang kami, kaya nadaman digiti cellphone nyo, kaya tagtultuloy man nga paki-share and post, tapno adu pa iti madanon, nang nangruna digiti kakabsat tayo nga kailokanuan, kadigiti na dumaduma nga paset, dito pagilian tayo, ken kastamet ti intero alubong. Kakabsat, daytoy nga Domingo iti umuna nga Domingo iti Komperensya Annual 2026-2027. Ket ti sibibukel nga iglesia tayo ditoy intero Pilipinas nga ipanguluan dagiti obispo tayo iti Bea ni Bishop Akdal, iti Mea ni Bishop Estrella, ken iti Dea ni Bishop Painit. Ket daytoy ito muna nga Domingo dagiti na-retain ken kastamet kadagiti naiyakar kadagiti na duma-duma nga iglesia iti sibubukel nga iglesia tayo ditoy Pilipinas. Ket tagtultuloy tayo kumangarod nga ikarkararag, suportaan ken ikumit ken apo dagiti na duma-duma nga aramid tayo kas maysa nga iglesia ditoy Central United Methodist Church. Ket isut gapuna nga kablaawan tayo man dagiti kakabsat tayo nga nakadanon kadagiti panagkasangay da no daman kanyayo kakabsat ket tinakitak lang itoy ket Francisca Vivian Akang ken ti temple keeper tayo into no 10 ni Zari Oreta birthday na kakabsat ken kastamet into no 12 isumet iti wedding anniversary da Kuya Felix kina ati Jackie Arceo ken kastamet kini Kuya Norman kini Dean Lizette wenno ni Pastor Lizette Raquel ken dagiti dumapay ket agyaman tayo iti agtultuloy nga panangbendisyon ni Apo Dios kadagiti bibiyagyo nang nangruna kadagiti nakadanon kadagiti panagkasaangay da dapat dagiti kakabsat tayo nga birthday when wedding anniversary iti daytoy nga lawas kakabsat kidawik man ti panagtakderyo. Ayan dagiti balot family ayan agyaman kami kini kuya kina ate iti wedding anniversary da iti daytoy nga lawas. Ken kastamet nga kablaawan tayo kakabsat ti presensya dagiti kakabsat tayo nga ni kabsat nga Jomar Hosol from Binalonan, Pangasinan. Iso iti inguten nga asawa ni Stephanie Valdez. Ayan, ayan. Kidawik man di pa nagtakder ni kabsat nga Jomar. Ayan. Ayan, so diyan nakablaki diyan. Congratulations iti napalabas nga panagkasaryo ket tultuloy nga silulukat ti iglesia tayo Jomar kastamit kini Steph kas miyembro iti koro tayo. Kastamet kini ate Lizelle Burgos from Santiago City, Santiago Central, UMC. Ayan, kidamit pa nagtakder na ni ate. Datoy. Ayan, from Santiago City. Kini ate Loni Tisio from Balingao, Pangasinan, ng taga Muñoz, Quezon City. Ayan. Thank you po. Panakipaset ninyo. Iti daytoy nga agsapa. Ken kastamet kini kapsat nga Francis Tamampos from Villa Magat. Ayan, ayan na ni Francis. Ket agyaman tayo kadwa namet ni Benhar, iso iti anak ni Pastor Ruth Costales nga dagiti naglabas ngal daw ket pimusa iti amada ni asawa ni Pastor Ruth Costales iti Villa Magat, UMC iti San Mateo Isabela, ni Kuya Ben Costales. Iso na ket pimusa yan ket idanon tayo ti panaki paset tayo
ti panaki liwliwa tayo, iti si bubukel nga pamilyada, iti Costales family. Ket daman iso nagtuyen, ni Benhar, tap nagtultuloy, nga agaplay manen, nga trabaho, ija broadcast may sa nga siman kakabsat. Dapay, dagiti baro nga makadwa tayo iti daytoy nga agsapa ket agtultuloy nga agyamanak kakabsat ket kayat kumet nga ipakaammo kanyayo ti si Bubukel nga Ilocano ket agyamanak tagtultuloy nga suportayo ti Domingo nga presensyayo iti iglesia tayo ken ti karkararag ken panakipasetyo kadagiti na duma-duma nga ministeryo ti kabuklan nga biag ti iglesia tayo ket agyaman nakmet tapno masuportaan tayo dagiti na duma-duma nga ministeryo misyon ken iglesia tayo agyaman nak ti tultuloy nga panang bendisyon met ni Apo kada kayo nga iso nga instrumento kayo met tapno mabendisyonan ti iglesia tayo ket agyaman tayo ken Apo iti lasod ti maysa nga tawin manipod di June 2025 aging ganat as of May 31 ket ti si Bubukel nga offering ti Ilocano service ket dimanon iti nasurok nga 2.6 million pesos kas pasyat tayo met iti 17 million nga budget iti iglesia tayo. Kaya tagtultuloy ko, itultuloy tayo nga karkararag kas pastoryo nga iparukpok na pa iti nanay nga bendisyon kadig iti bibiyagyo tap nagtultuloy kay met nga bendisyon iti aramid, ministeryo, ken biag ti iglesia tayo dito'y Central United Methodist Church. Ti nasantuan na surat ket maadaw ti epistola ket maadaw iti Roma ti may kaupat nga kapitulo bersikulo 30 ket 3 aging ganay ti 20 ket 5. Inkari ti Dios ken ni Abraham ken kadagiti kaputotan na at agikwaen danto ti lubong. Inaramid na daytoy saan agapu ta nagtulnog ni Abraham iti linteg, no di ket gapu ta namati ket inawat ti Dios akas na linteg. Tanu maited ti inkari ti Dios kadagiti agtulnog iti linteg, awanen ti serserbi ti pamati ti tao, ket awan metten ti pagmamaayan ti kari ti Dios. Ta ti linteg patauden na ti pungtot ti Dios, ngem no awan linteg, awan met panagsalungasing. Naibatay nga rod ti kari ti pamati tapno mapatalgedan ti kari akasagot ti Dios kadagiti amin nakaputotan ni Abraham. Saan laeng nga agpaay daytoy akari kadagiti agtulnog iti linteg no di pay ket kadagiti mamati akas iti panamati ni Abraham. Ta ni Abraham tinaespirituan nga ama tayo amin. Kas kuna tinasantuan na surat pinagbalin ka nga ama ti adu a nasyon. Iti kasta, naimbag ti kari iti imatang ti Diyos a pinati ni Abraham. Ti Diyos a mamangungar kadagiti natay, ken mangparswa kadagiti bambanag nga awan babaen iti panagsaona. Namati ni Abraham ket nagnamnamay uray idi awan pang namnamaan na. Isut gapuna a nagbalin nga ama ti adu a nasyon. Kas kuna tinasantuan na surat, kas ti kaadu dagiti bitwen, ti kaadunto iti kaputotam. Agsangagasuten idi ti tawen ni Abraham, ngem saan akimmapoy ti pamati na, uray idi ibilang na ti bagina akasla natayen, ket saan ang mabalin nga aganak ni Sara. Saan anapukaw ti pamati na, ket di nagdudwa iti kari ti Diyos. Ti pamati na tinang pabileg ken kuana, ket indaydayaw na ti Diyos. Kapkap ni kan naunay atungpalan ti Diyos ti karina. Gapu iti daytoy a pamati na ibilang ni Abraham analinteg. Saan isurat dagiti balekas anaibilang analinteg. Ngem agpaay laeng ken ni Abraham. Agpaay met kadatayo a maibilang to akas nalinteg
Datayo amamati iti Diyos, ana mangungar ken ni Jesus nga apo tayo. Nayawat ni Jesus amatay, gapu kadagiti basol tayo. Kaya't napagungar, tapno mapalinteg tayo, ti sangwanan ti Diyos. Amen. Kidawek man ti panagtakder, ti tunggal may sa kadatayo, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo, manipod ti surat ni Mateo, ti may kasyam nga kapitulo, versikulo siyam, maging ganat sa nga pulo ket talo, sa tayo umalatiw, iti sa nga pulo ket walo, aging ganat 20 ket inem, ket kastoy, ti mabasa tayo. Pimanaw ni Jesus iti dayta nga lugar, idi magmagna nakita na ni Mateo, may isang agsingsingir ti buwis, nga agtugtugaw iti opisina na. Kinuna ni Jesus ken kuana, suruten na, ti makder ni Mateo, ket simurot ken kuana. Idi mangmangan ni Jesus ti balay ni Mateo, dimteng ti adu nga agsingsingir ti buwes ken daddu mapay nga dakes at tao, nakisango da ken kuana, ken kadagiti adalan na iti panganan. Nakita dagiti sumagmamano a Pariseo daytoy, ket kinunada kadagiti adalan na, apay ang makipangan iti maestroyo kadagiti kakasta nga tattao. Nangyeg ni Jesus idaket simmungbat, saan adagiti nasalunat ti makasapul ti pannakaagas, no diket dagiti masaksakit. Ingkay adalin iti kay papanan daytoy nga paset iti nasantuan a surat, asi ti kalikaguman saan adaton a mapuuran, imayak tapno ayabak dagiti managbasol, saan adagiti agkunkuna nga naimbag. Madamang sarsaritain ni Jesus daytoy kadakwada, idi immasideg iti maysa a pangulo ti Hudyo, nagparintuming iti sangwanan ni Jesus sana kinuna, kapatpatay ti anak ko abalasitang, umay mo di ipatay ta imam ken kuana, ket agbiagto. Iti kasta ti makder ni Jesus ket sinurot na iti pangulo, kimuyog met ken kuana digiti adalan, adda babae asa nga pulo ket dua atawenen anapalalo panagbulos iti darana, napan iti likudan ni Jesus ket sinagid na ti gayadan iti kagayna. Ta kinunana iti bagina, numasagid ko lakuma ti kagayna umimbaga kon. Timmalyaw ni Jesus ket nakita na ti babae, pakirdem ta pakinakem mo anak ko kinunana, pinaimbag na ka ti pammatim. Iti dayta metlay nga kanito, imimbagen iti babae. Ket dimteng ni Jesus iti balay ti pangulo, idi makita na dagiti agtuktukar iti pamumpon a musika ken kadagiti umariwawa at tao, kinunada, rumwar kayo amin, saan anatay tuubing, maturog laing. Kinatkatawaan da ni Jesus, apaman anakarwar dagiti tattao, simrek ni Jesus iti kwarto, ayan ti balasitang, ket iniggaman na ti ima na ti balasitang, ket bimangunen. Nagdinamag daytoy iti amin asuli, daytang alugar. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kadatayo, ti panakaibasa, ken panakadingig, ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sasaum anaragsak sa uama mabiyang, ti sasaum anaragsak sa uama mabiyang. Amen.
Agyaman tayo iti mensahe ngayon pa ay digiti koro tayo. Kaya tagtultuloy nga gawawis iti koro tayo, digiti adati talento na. Tapno kastakit makipaset iti daytoy nga ministeryo ti iglesia tayo ng nangruna dito Ilocano service. Kahit kuman nga basahin kanyayo iti Ebanghelyo, kadigiti umuna nga surat tatay nga binasak. Manipod iti may kasyam nga kapitulo iti Mateo, versikulo siyam agingganat sa ngapulo ket tallo ket kasto iti mabasa tayo ulit. Pimanaw ni Jesus iti dayta nga lugar, iti magmagna nakita na ni Mateo, maysa kadigiti agsingsingir ti buwis nga agtugtugaw ti opisina na. Kinuna ni Jesus ken kuana suruten nak, ti makder ni Mateo ket simurot ken kuana. Idi mangmangan ni Jesus iti balay ni Mateo, dimteng ti adu nga agsingsingir ti buwis, ken ti daddu mapay adakes at tao, nakisango da ken kuana ken dagiti adalan na ti panganan. Nakita dagiti sumagmamano nga Pariseo daytoy, ket kinunada kadagiti adalan na apay a makipangan ti maestroyo kadagiti kakasta nga tattao. Nangyeg ni Jesus, idaket simungbat, saan adagiti nasalun at makasapul iti mangagas, no diket dagiti masaksakit. Ingkay adalen, ti kay papanan daytoy apaset anasantuan na surat, asi ti kalikaguman, saan adaton amapuuran, umayak tapno ayaman dagiti managbasol, saan adagiti agkunkuna naimbag. Idi Domingo kakabsat, sinelebraran tayo iti Pentecostes. Isu iti pananglagip tayo kadagiti disipulo ti panangawat da iti Espiritu Santo. Ket manipod iti dayta nga kanito nakita tayo ti agtultuloy nga panagrigget dagiti adalan kas maysa a pasurot ni Kristo. Ngem manipod iti binasak kada kayo ti saludsod kasano nga ta ti panangkita ni Jesus kadagiti tattao. Sigon ti binasak nga teksto masansan nga kadawyan nga aramid tayo kas maysa nga tao ket mangukom tayo babaen kadagiti makitkita tayo. Aglalo no makita tayo dagiti napalabas dagiti tattao, dagiti nagbasulan wenno biddot da, dagiti pagkapuyan da, wenno dagiti kasasaad da ti biag. Ket dagiti rason nga isut pangukuman tayo kenkuada. Ngem sabali ti panangkita ni Jesus, iti daytoy nga kanito, ket nakita na iti santay a makitkita no dadduma. Iti teksto tayo ni Jesus ket magmagna sigon iti binasak kanyayo, iti igid iti baybay ti Galilea. Ana palikmutan dagiti adu nga tattao nga dumdumngeg kadagiti panursuro ken adal na tapno masaksyan dati nakaskas daaw nga aramid na. Ket nasabat na iti maysa nga agsingsingir ti buwis nga agnagan iti Mateo wenno Levi. Ket kinuna ni Jesus ken kuana suruten nak. Ti makder ni Mateo ket simurot ken kuana. No kitain tayo, kas ti binasak kanya ni Mateo ket isuna, ket adda iti nalabit nga da iti tilamisaan ti opisina na, kas maysa nga agsingsingir ti buwis. Ammo tayo iti dayta nga panawen, dagiti agsingsingir ti buwis, ket maumsida, gapu kadagiti maibilang da kas traidor, gapu ti panakipagtrabaho da kadagiti imperyo ti Roma, gapu kadagiti aramid da nga sobra nga panagsingir kadagiti buwis. Babaen ti panangawis na kini Mateo, asumurot ken kuana, ipakita na ni Jesus nga awan ti pilpilyen ti Dios kada tayo. Ti awag na ket mangputed kadagiti nagbeddengan ti tunggal maysa kanya tayo. Nga isut gapuna nga saan tayo ang makipulapol kadagiti dadduma nga tattao. Nang nangruna kadagiti nagbeddengan tayo kadagiti
sosyal nga aspeto, moral, wenno na religyosan nga aspeto. Ngamin may bilang dagiti agsingsingir iti buwis kasaan anapudno. Ngamin dagitoy nga agsingsingir ti buwis ket agsingsingir da tinalabes nga bayad kadagiti tattao para iti ganansyada. Isu nga kagura ti adu kadakwada. Para kadagiti religyoso no kitain tayo dagiti nga pariseyo ket maibilang da ama nagbasol dagitoy nga agsingsingir ti buwis. Narugit da. Ken nailaksid da ti kagigmungan. Maparitan da ang makipaset kadagiti sinagoga. Likliklikan dagiti Hudyo ngamin agbalinda met ama nagbasol no masagid da dagiti anyaman arwatin da wenno gamit da nang nangruna dagitoy nga agsingsingir ti buwis. Ngem ni Mateo agtugtugaw ti lamisan na mabalin nga agbilbilang isuna kadagiti nasingir na manipod kadagiti tattao tapno bilangin na dagiti nasaor na no kasano ti panangirurumin na ti sobra nga panagsingir na ti buwis kadagiti tattao idi nakita ni Jesus ket kinunana suruten na ti makder ni Mateo manipod ti lamisaan na binaybayan na amin ket simurot ken kuana. Kas ken Jesus kakabsat inayaban na tayo kas managbasol saan kadagiti aging kukunalaing anaimbag. Ket daytoy ti misyon tayo. Daytoy ti misyon ni Jesus amang ted ti parabor kadagiti agkasapulan ti pannakaisalakan. Kas maysa nga Metodista ammo tayo iti misyon tayo to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. Ammo tayo nga narigat nga aramid daytoy. Ngem daytoy ket awis ni Jesus nga iparangarang na ti pannakaisalakan ken pannakairaman tayo iti parabor na tapno usaren na tayo para kadagiti pannakaisalakan met ti sabsabali. Nangaramid ni Jesus iti nakaskas daaw ket impakita na iti turay na nang nangruna kadagiti adda ti sakit na adda ti basol na ket naagasan da ket naisalakan da. Ket ti panangdanon kadagiti na isina, ket isumet ti panangted kadakwada ti gundaway, tapno kasta mapadasan da iti baro nga pangrugyan iti biag. Ket dayta ti kadakkilan a panagbalbaliw na sumurot tay ken Kristo kakabsat. No datayo ket nabalbaliwan ket sumurot ken Kristo kabailan tayo nga makilangin-langin, makikaan, makikapya oray, kadagiti saan tayo nga makikita nga kas ti kapadasan ni Kristo. Oray pa'y dagiti narugit, nga kung kunain tayo, ket gapo iti pamati tayo kenkwana, isu ti mamagbalin kanya tayo, tapno kasta makilangin-langin tayo, kadagiti managbasol, saan tayo nga lisyan isuda, kas kadagiti Hudyo, ngem saan tapno kasta maaramid tayo, kas ti inaramid met ni Kristo, nga nakipangan, nakipulapol, nakipagna, ket napadasan da, iti panakasubot ni Kristo. Kas ni Jesus mga kakabsat, tubngarin na iti kinalegalismo dagiti pariseyo. Impategda iti panangan namong kadagiti ritual imbes nga ti aramid ti kinamanangaasi. No daduma kastoy ti relihiyon tayo. Adu ibaga ti relihiyon dagiti tattao naiduma wenno managbasol unay dagiti dadduma gapo kadagiti kasasaad da. Ngem ti pangrukodan ni Jesus
pangrukodan ni Jesus ket babaen ti ayat, ti asi, tapno kasta, dagiti sumurot ken kuana, ken dagiti pagalagadan na, ket madalusan da kakabsat. Ket daytoy ti mapasamak kanya tayo kakabsat. No datayo ket sumurot ken kuana. Amin nga dagiti pagalagadan na madalusan tayo kas kadagiti napadasan dagiti simurot ken Jesus. Kas kinuna ni Jesus saan adagiti nasalunat ti agkasapulan iti doktor no diket dagiti masakit. Nga isut mangiparangarang met kada tayo nga mabalintay nga maagasan dagijay mangbigbig ti pagkurangan da iti biag kakabsat. Saan nga imay ni Jesus tapno mangpatibker dagiti pagarupen tayo an nalinteg tayo no diket sapulin tayo ket isublinan dagiti managbasol iti biag nga pagayatan na. Ket dayta ti kayat ni Jesus kada tayo nga pagbalinan tayo kas sumurot ken kuana. Ket awisen na tayo ni Kristo nga sumurot tapno asino man ang makarikna nga daan ti basol wenno mancha nga umawat ti ayat na isuda ket madalusan. Ket babaen dayta ti presensya ti tunggal maysa kanya tayo. Iti kasasaad tayo iti daytoy nga lubong napno iti lubong tayo dagiti adu ti bisyo na mabalin nga adda dagiti naabuso, adda dagiti napaay ti biag, adda dagiti pagkapsutan da, ket dagitoy nga kapadasan tayo ti biag, kasapulan tayo ti Apo. Saan a kasapulan nga umuna kakabsat nga dalusan tayo ti bagi tayo. Tapno kastakit mapabilang tayo iti panangdalos ni Apo Diyos ti tunggal maysa kanya tayo. No diket ti kayat ti Diyos, no inayaban na tayo, umay tayo, anyaman dagiti kasasaad tayo. Ket dita nga marikna tayo, mapadasan tayo ti pannakadalos ni Apo Diyos, kadagiti biag tayo, no da tayo ket sumurot yan kuana. Kakabsat, ti isusurot tayo ngamin, isu ti pannakaisalakan. Dagiti sistema nga mangdusa iti tao, ket maliwayan tayo dagiti mensahe ti pannakaisalakan no dadduma. Ngem daytoy kuma iti agbalin nga instrumento tapno kasta ti ayat ti parabor ni Apo ket maibingay tayo ket agbalin tayo nga instrumento kadagiti sabsabali. Ket dagitoy amin kakabsat, nakita amin ni Jesus daytoy iti kagimungan tayo, ket umawawag ti Dios kada tayo nga sumurot tayo ken kuana. Kakabsat, saludsudik man kada kayo ti isusurot yo, manutitawin yon kas maysa nga Kristiyano Metodista. Siguro nangyiganyo kanyakon mano nga tattaon iti napastrek yo iti uneg ti iglesia ti isusurot yo. Mano ti timmakder idi kinuna tayo kadakwada suruten nak. Sumurot ka kanyak. Mano ti timmakder tapno kastakit sumurot daken kanyayo kakabsat. Manumet nga ta kada kayo kakabsat ti timmakderen simurot ngem napatakyasyo dito uneg ti iglesia tayo kakabsat. Ket daytoy ti awis ti Dios kada tayo. Kas kinuna ni Dr. Peter Bellini, what needed in the world today is a church willing to reap what many consider unwanted harvest. The broken, the rejected, and those living in darkness.
and lead them into the light of Jesus Christ. Ket dayta ti rason ti intay isusurot ken Kristo, nga agbalin tayo nga igam kuman ni Apo Dios tapno dagiti nakapadas ti brokenness nga kunana. Ket mapadasan da ti pannakaagas manipod ken Apo Jesus. Madalusan da, may salakan da, ngamin kakabsat, nagdumaan ti lubong ken kasmaysa nga Kristiyano, ti lubong ibagbagana kada tayo, liklikan tayo dagiti narugit, nga tattao, ngamin adda ti papatyen tayo. Ngem ni Jesus, impakita na ti maysa nga aramid babaen ti panangawis na ti tunggal maysa kada tayo. Kini daw na ti panagbalbali usakbay ti panagtitimpuyog tayo, kapsat. Adu kanya tayo ngamin ti lubong na daduma ti kayat na nga kidawen kada tayo, mabalbaliwan tayo nga umuna sakbay nga makipaset ti iglesia tayo. Ngem kinahapo Jesus kakabsat, tikid-kidawen na, umuna ti relasyon tayo kenkwana, ket sumaruno ti panagbalbaliw kenkwana. No daduma, naisina dagiti managbasol, ngamin kayat tayo, nga ti unig ti iglesia tayo, mataginayon ti kinadalus. Ngem, ni Apo Diyos ti kayat na, pas sumrek tayo, iti uneg ti iglesia na, tapno mayeg tayo iti pannakaagas, ken pannakadalos, ken pannakaisalakan, ken kuana. No daddo mangamin, ti iglesia tayo, kuna tayo, kas maysa nga eksklusibo nga club, nga kuna tayo, when no grupo laing ti iglesia tayo. Ngem dayto iket tubngaren ni Jesus, nga ti kayat ni Jesus, ti asi iti umuna nga aramidin tayo, saan a sakripisyo ti tarigagayan tayo. Iso nga ti tunggal maysa kanya tayo, no di tayo sumungbat, kas ni Mateo asumurot ken kuana, malagip tayo ti kinuna ni John Wesley. I am not afraid that the people called United Methodists should ever cease to exist, but I am afraid lest they should only exist as a dead sect having a form of religion without the power. Kakabsat, aw-awi isin na tayo ni Apo Diyos. Awagan na tayo. Yet, iti intay panang surot ken kuana, ipakita tayo nga si papakumbaba tayo kuma nga sumurot kanya tayo. Anyaman dagiti kasasaad tayo. Kas kinunana, mamati tayo ngamin kakabsat, adda iti plano ni Apo Diyos ti tunggal may sa kanya tayo. Ti parabor ti Diyos ket saan nga naibatay, tinapalabas tayo. Nudi ket iti panggep na kadagiti bibiyag tayo. Para kada tayo kakabsat, tinaimbag, ket iyadayo iti bagi kadagiti managbasol. Saan nga kasjay kumakakapsat? Ngem usarin tayo ni Apo Diyos tapno kasta, dagitoy nga managbasol, ket mayasidig tayo iti sakaanan ni Apo Diyos, dagitoy nga managbasol. Dayta nga tigapuna a kinunana, kaasi, saan a sakripisyo ti tarigagayan ni Apo Diyos? Saan nga ritual ti sapsapulin ti Diyos, nudi ket tinaparabor a puso, ti kayat ni Apo nga mapasamak ti tunggal maysa kada kayo. Kakabsat, tintay panaglakam iti nasantuan nga komunyon, mangipalagip ti panangsurot tayo ken Kristo. Addaman panagked-ked tayo kakabsat. Addaman dagiti nagkurangan tayo. Ngem saan? Hanangakit-kitan dagita kakabsat. Tintay panaglakam, mangiparangaran nga kayat na,
nga ipakita ti parabor na, ket sumurot tayo ken kuana, ket tintay panang surot ken tintay panaglakam, ijay to nga mabalbaliwan tayo, ket tumakder tayo nga sumurot ken kuana, kas adalan na. Kakabsat, adu ti agkasapulan ti biag ti tunggal maysa kanya tayo. Adu dagiti masaksakit, adu dagiti brokenness kung kuna tayo, rejected nga tattao, adu dagiti adati anxiety na dito'y lubong nga pagnanaidan tayo. Ket ti isusurot tayo ken kuana, ti likudan kadagiti na dumaduma nga aramid tayo, mangipakita ti panang surot tayo iti pagayatan ni Apo Dios. At sapay la kumatin tayo panaglakam, isumit ti gundaway, nga panangikumit tayo, ti biag tayo, tapno agtultuloy tayo, kas napudno nga adalan ni Kristo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Padayawam ti Apo, babaen iti panangidatag mo ken kuana, iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem iti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket agliplipyas to ti arak dagiti burnay mo. Kakabsat, idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdato na pagyaman iti altar. Kastamet ti Faithful Stewardship Pledge Card nga idaton iti nakasira akahon iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking, babaen iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Sagot ayag mi, nagtaod at kukwa, mintalek mo kada kami, dakam iagaywan. Amin asagot mo, aywan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Kas pasurot mo Apo, idaton mi dagiti biag mi ken kastamet dagiti na materyalan nga parabor nga impaay mo kadakam o Apo. Tultuloy kadi nga mausar kadagiti na duma-duma nga aramid ti ministeryo, misyon iti iglesyam ket iparupok mo tinananay bendisyon kadagiti anak mo Apo. Nagtultuloy damit nga bendisyon ti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Tultuloy tayo nga si tatakder kakabsat, ti intay panaglakam, iti naindaklan a komunyon.
Ti Apo adda kuma kada kayo, Kastamet ken ka. itag-ayo dagiti puspuso yo, Itagay ni ida iti Apo. agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Rumbeng nga agyaman ken nagdaydayaw tayo. Isut may tutop na imbag ken maiparbeng iti kanayon ken sa dinuman nga agyaman ken ka, Ama aman nakabalin amin, na marswa ti langit ken daga. Inaramid na kami akas asping mo ken impuyot mo kadakam ti anges ti biag, uray pay idi tinalikodan daka, ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Binayawayaan na kam ti pannakatagabo ken basol, inaramid mo ti tulag as sikalaeng ti Diyos mi, ket nakisasao ka kada kami babaen kadagiti profetam, ngarod dakam amin at taom, ditoy lubong ken isu amin abuy-buyot, anay langitan, dayawen mi itinagan mo, ket agtitimpuyog kami amangikan kanta, Santo, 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 Diyos na nabilen, langit ken dagan apno, gloryam sadyay kang atuan, nagasat ti umayo ken napo. Sana jay kangatuan. Apo nasantuan ka, ken bendito ni Jesucristo nga anak mo, ken kuana imparukpok mo ti Espiritum tapno ikasabana ti naimbag adamag kadagiti na panglaw. Mangiwarnak ti pannakawayawaya kadagiti balod, ken mangisubli iti panagkita dagiti bulsek, mawayawaya dagiti na irurumen ken mangibunannag ti tiyempo nga insalakan mo dagiti tattao. Inagasan na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan ka dagiti managbasol, babayen iti panagtutuok na ipapatay na ken panagungar na, impas ngay na ti iglesyam. Inyadayo na kam iti pannakatagabo, ni basol ken patay, ket nangaramid ka iti baro at tulag, babaen ti danom ken ti Espiritum. Idi umuli ni Jesus sa dilangit, inkarina nga agtaeng kada kami, nga kankanayon babaen ti bileg ti sasaom ken Espiritum. Idi dayta nga rabi nga impay na ti biag na para kada kami, nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka pinisipisi na, inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Alaen yo kaninyo, daytoy ti bagi amay paay kada kayo. Aramidin nyo daytoy, apakalaglagipan kanyak. Di nalpasen ti panangrabii, nangala ni Jesus ti kopa, nagyaman ken kuana, inted na kadagiti adalan na ket kinunana, uminom kayo iti daytoy dakay amin. Daytoy ti darak, ti baro at tulag, anay parukpok kada kayo, ken kadagiti adu, iti pannakapakawan kadagiti basulyo. Aramiden nyo daytoy amasansan, akas pakalaglagipan kanyak. Ngarod, kas pakalaglagipan kadagiti inaramid ni Jesucristo, idaton mi dagiti bagbagimi, iti panagdayaw ken panagyaman kas nasantuan ken si bibiyag adaton, ang makikaysaken Kristo kadakam, kas ipakamumi ti misteryo ti pamati, Kristo na tayo, Kristo na bungat, umay tumanen. Iparukpok mo iti Espiritu Santom kadakama na tipon-tipon iti daytoy ken dagitoy asagot at tinapay ken arak. Aramidem ida kadakam abagi ken dara ni Kristo. Tapno agbalin kami abagi ni Kristo ti lubong asinubbot iti dara na. Babayen ti Espiritu pagmaymaysaen na kami ken Kristo iti maysa ken maysa. Ken ti ministeryo ti lubong, agingga nga umay ni Kristo ti maudi a
itinailangitan a padaya. Gapu iti anak mo ni Jesucristo, ti Espiritu Santo, iti nasantuan nga iglesyam, kukwam amin adayaw, ken gloria aman nakabalin nga ama, ken ti agnanayon. Amen. Amen. Madaydayo kuma, itinasantuan anagan mo, May kumati pagariam, matungpal kumati pagayatam, ditoy daga akas sa dilangit. Ited mo kada kami titaraon mi itanga aldaw, pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akas iti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di nakaturong iti nakaro apakasuotan, ilisi na kami ket di iti managdakdakes, takukwam ti pagarian, panakabalin ken gloria nga agnanayon. Amen. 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 Gapo ta dati may maysa at tinapay, datayo nupay adu, ket paset ti may maysa abagi, gapo ti panaglakam tayo iti may maysa at tinapay. Ti tinapay apisyen tayo, iso ti panakairaman tayo, ti bagi ni Kristo. Amen. Amen. Ti kopa, pagyamanan tayo, ket panakipaset tayo, ti dara ni Kristo. Amen. Amen. Kakabsat, tugaw tayo, maawis tayo amin. Ito'y ket lamisaan ni Apo Diyos, ket silulukat, ditunggal may sa kanya tayo, ket maawis tayo nga aglakam, ti daytoy nga kanito. Punwen tayo, dagiti pagparintumingan, kakapsat. Kakapsat ken Kristo, agyaman tayo iti daytoy nga kanito. Ngayon na tayo ti gundaway, nga aglakam iti nasantuan nga komunyon. Amang iparangarang ti ayat, parabor ni Kristo ti tunggal maysa kada tayo. Kaya tintay, panaglakam, isumet ti awis ni Kristo kada tayo. Tapno kasta, sumurot tayo ken kuana. Kaya ti susurot tayo ken kuana, tintay panaglakam, isut panangikumit tayo, ti biag tayo. Tapno agbalin tayo nga naimbag nga adalan na. Tapno ti intay irurwar iti nasantuan nga iglesia na. Tultuloy na tayo nga usaren ni Apo Diyos, kadagiti komunidad, kadagiti pagtrabahuan, ken lugar nga pangyapanan ni Apo Diyos kada tayo. Agyaman tayo ken Kristo, ipanang subbot na ti tunggal maysa kada tayo. Agyaman tayo iti ayat na nga di agkurkurang, ti parabor na no numampay saan tayo nga dapat umawat iti dayta nga rabor na impay na ti tunggal maysa kada tayo. Isot gapo na aspaset met ti panangisubli tayo ti kangatuan a panagdayaw ken panagyaman. Babayen ti intay panaglakam, pausar tayo ken kuana. So kabsat ti intay panaglakam, ti agtultuloy nga ayat, bendisyon ken parabor ti ipaay na kada kayo. Amen. Amen. Let us continue in the spirit of prayer and meditation as you prepare yourselves to receive the element of Holy Communion. Hence, sacrament of the Holy Communion is a means of grace, which means by grace we are saved through our faith, our Lord Jesus Christ. This grace gives us
the joy, the peace, and the love that Jesus gave us on the cross of Calvary. The means of grace, we are also strengthened in our faith and in our service. And so as you eat the bread and drink the cup of wine, always remember the grace of our Lord Jesus Christ is sufficient for all your needs. And because of that, this celebration is indeed a bond of unity, of oneness, and of our service to our Lord Jesus Christ. You may now eat the bread and drink the cup of wine, and you may now arise. Remember, Jesus loves you, and His peace be with you. Amen and amen. Patuloy po ang paanyaya ng Panginoon para po sa ating lahat. At nasa ating pong harapan ang simbolo ng kanyang paglilingkod para sa atin. At sinasabi rin po sa Hebreo 6, talatang 10, ang Diyos ay hindi liko upang makita ang iyong mga gawa. Ang iyong pag-ibig sa kanyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa kanyang mga banal na nagsisiklingkod pa rin magpahanggang ngayon. Mga kapatid sa Panginoon, ang ginawa ng ating Panginoon ay kapahayagan ng kanyang paglilingkod para sa kanyang mga sinuunang alagad. At magpahanggang ngayon, ang pagtanggap natin ng komunyon ay isang pagpapakilala. Magpahanggang ngayon, ang pag-ibig ng Diyos, ang kanyang paglilingkod ay patuloy pa rin nating naranasan. Katuwang natin ang mga laiko, bahagi ng ating paglilingkod. Tanggapin po natin ng may kagalakan at may masayang puso ang mga elemento na nasa ating harapan. Simbolo ng kanyang pag-ibig, ang tinapay at ang katas ng ubas, na nagpapakita lamang ng kanyang pag-ibig ay nagpapatuloy pa rin nariyan sa ating harapan hanggang sa mga panahong ito. Mapalahanan din po tayo, mga kapatid sa Panginoon, na tayong lahat din ay tinatawag upang maglingkod, hindi lamang ang mga tinawag sa ministeryo, katulad ng mga manggagawa. Ang bawat sa atin ay mayroong kakayahan na maglingkod at ang paglilingkod po natin, kailanman, sabi nga po ni Apostol Pablo, sa mga taga-Korinto 15, talatang 58, ay hindi mawawalan ng kabuluhan. Tanggapin po natin, hindi lamang ang simbolo, kundi ang katotohanan ang bawat sa atin ay tinawag din ng Diyos upang maglingkod. Ang simbolo ng kanyang pag-ibig, ang pagpapala ng Ama, Anak at Banal na Espiritu sumaatin at tumayo tayo may kagalakan sa ating mga puso. Amen at amen. Tuloy nga maawis kayo kakabsat. Iti lamisaan, yapo, tapno aglakam tayo, iti nasantuan a komunyon. Kas kinuna ni Apo, kas talaunay, ti panagayat ti Diyos, dito'y lubong, tainted na, ti anak na abugbugtong, nga ni Yesu Kristo. Tapno iso amin nga mamati ken kuana, ket saan amatay, nudi ket agbiag nga agnanayon. Mangiparangarang ti ayat na, ti tunggal may sa kadatayo, kakabsat. Ti ayat nga saan nga agbalbaliw, manipod kaligiti muna nga namati, aging ganat tunggal may sa kadatayo, tata. Ken ti agnanayon, nga siya sino man nga umawat ken kuana, ket agbalin nga anak ni Apo Diyos. Ket intay panaglakam, mangiparangarang iti dayta nga ayat, kay impaay na kadatayo. Kay panaglakam, awatin nyo, iti grasya, indisyon, ken kapya ni Apo Diyos, timang taginayon ti tunggal may sa kada kayo. Amen. Amen.
Mga manggagawa sa Panginoon, kayo po ay hindi lamang pinili, kundi bawat sa inyo ay tumanggap ng tungkulin upang maging kabahagi ng pagpapahayag ng kabutihan ng Panginoon. Ang inyong buhay na may maging pagpapala sa marami, kasama din ang ating mga kamanggagawa sa ministeryo. At hayaan din ang patuloy na paalala ng Panginoon, patuloy niya tayong sasamahan sa maraming mga karanasan ng paglilingkod at ng kanyang panguna. Pagpapala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu sumainyo. Amen at amen. Tumakder tayo amin kakabsat, kat sangsang kamay sa tayo, iti kararag, at panaglakam. Agnanayon Ngayon na a Diyos, Diyos, ipaay mi ti panagyaman ken ka, kaputi daytoy anasantuan na misteryo, ti panangidaton mo ti bagim para kadakan. Papigsain na kami amapan ti lubong, babayan ti bilig ti spiritum, tapno maidaton mi met ti bagimi kadagiti sabsabali. Tinaga ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Tuti ulit, manasip nget, tani Jesus isuti sila. Awan neti danag, liday nubutek, nuarpad nat ditay sinaan. tila talek, ken ti panagtulong, Isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. amin nga awitay, rigat masagabang, Supapakanan kanan tutgun-gunan, inadagsen a krus, manbanukin puyat, balangtan at adu aragsam, tila talek, ken ti panagtulong, isulaeng idalan, amapan ken Jesus. Hindi tayo mapadas, dakil nga ayat na, no di tayo agtulno ken kuana, kadagiti laeng, mangidaton biag na, isudat ibendisyonan na. Tila talek, ken ti panagtulong, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Kararag tayo, kakabsat. Bendito kay namami nga nailangitan, nagyamang kami. Kagtultuloy nga panagyaman, ken panagdayaw mi ken ka. Babaen, iti panakipaset mi, iti aramid mo, iti iglesyam, dito Central UMC, dito Ilocano Service. Agyamang kami, wapo, iti lasod, ti maysa nga tawen, nga panakikaadam kada kami. Ti maysa nga konferensya annual, o apo. Sika ti nakikaada, manipod kadigiti anak mo, kadigiti bilang mi, kastamet,
kadagiti parabor nga impaay mo kadakwana tapno nagtultuloy nga parabor damit ti iglesia mi. Tapno masustiner dagiti amin nga aramid ministeryo ken proyekto ti iglesia mi o Apo. Isot gapo na nga rod o Apo, paay mi ti kangatuan a panagyaman ken panagdayaw ken ka. Ket no kasano na kam nga di na kam binaybayan ti naglabas a komperensya anual. Iti daytoy nga kanito sarang tenmi ti baro nga awis ken karet manin. Kas alalan mo Apo, manipod kadagiti trabahadores mo, kastamet kadagiti laiko, ken kastamet kadagiti amin nga miyembro nga makipaset iti aramid mi. Bendisyonan mo Apo, dagiti pampamilyada, trabaho da, negosyo da o Apo, iparukpok mo nga nananay. Kaya tagtultuloy nga ti grasyam ti mapadasan daw Apo. Pan nakasubot, pan nakaisalakan, iyadayom ti anyaman nga karit ti biag o Apo. Ngayon magtultuloy nga naynayunam pa'y dagiti pamati daw o Apo. Tano anyaman nga paspasamak nga dumteng kadagiti biag mi, babayen ti pamati mi, ket mapagbaligyan mi, gapu iti ayat mo ken parabor mo. Wen Apo, ada dagiti kidaw, dagiti anak mo, bendisyonam dagiti pampamilyada, bendisyonam dagiti araraw da, no ada dagiti masakit o Apo, ipaay mo kaditi panakaagas, dagiti aglup-lup, mapapaay o Apo, naynayunam pa'y dagiti pamati da o Apo, kitagtultuloy nga bendisyon mo, ti Espiritu o Apo, ti makikaadda kadukada. Pasingke din na kami, papigsain na kami, tagtultuloy nga ingkang panagdalyasat iti daytoy nga biag ken panagserbi ken ka o Apo. Ket titunggal maysa nga adda kadagiti anak mo kastamet kati online Lord. Tultuloy mi kadi nga sika ti makikaadda kadakwala bendisyonam o Apo iti amin nga paset ti panagbiagda. Ammom dagiti kiddawda ket sapay la kuman ta inawat nan ken impaay mo. Ket agtultuloy kami met o Apo nga si papakumbaba nga pausar dagiti biag mi kadagiti nangayabam nga komunidad trabaho ken naduma-duma pay nga lugar nga nangayabam ti tunggal maysa kada kami. Bendisyonan na kam nga rod Apo iti daytoy nga umuna nga Domingo ti komperensya anual ken agtultuloy nga aramid ti ministeryo ken biag ti iglesia. Ket babaen kadagiti suportami, presensya mi, sagsagot mi, panagserbi mi, ken kastamet panagsaksi mi o Apo. Maramid mi, tinga kangatuan a panagyaman, kas inayabam nga adalan mo, iti daytoy nga iglesia o Apo. Wen Apo, bendisyon na met, dagiti kakabsat mi, nga dati balasiw taaw, dagiti na duma-duma nga trabaho da, ipaay mo kaditi salwad mo. Nagiti ag trabaho, balasyo tao met o Apo, nga pumanaw, iti daytoy nga lawas, si kakaditi makikaadda, kadakwada, bendisyon na met. Ken kastamet, kadagiti ag kasangay, nakadanon, kadagiti anibersaryo, ken adda masaksakit daw Apo, ti asim, kagtultuloy nga ipaay mo, ken iparukpok mo, kadakwada Apo. Pakawanen na kami, kadagiti amin nga nagbasulam mi, kas pamakawam mi, kadagiti amin nga nagkurangam mi, ti sabali. Itinagan ni Jesus, Amen. Amen. Hintay ngad ken kuana makikallaysa ketong palentay tibilin na magnataya mapan pangibaunan na ket balegin tuti ited na tila tale ken ti panagtulong isulaeng ti dalan amapan ken Jesus. Tiyama ken anakuma ken Espiritu liwliwa
langit ken ti daga. Amen. Kakabsat ken Kristo, nalpasen ti panagdaydayaw tayo, ngem ti panagserbi tayo kitag tultuloy. Tultuloy nga ipaay ni Apo Dios ti grasya na, ti kapya, ayat ken parabor na, iti amin a panawen kadigiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.